và công bằng phôn một cành chân nẹt nó có prenit tiền dân khi nhóm xâm no mà làm bằng phôn một rì rì sẩn đạp nở rướng ụ thể dạ chìa đỏ ព្រះសាស្តាការស្ដេចគង់នៅវត្តចិត្តពុនត្រង់ប្រារព្ធឱកាសធិក្ខុមួយរូបបានត្រាស់ព្រះធម្មទេសនានេះមានពាក្យថាឯកានិសិននេះដូចនេះជាដើមរឿងរ៉ាវរបស់ជាតកនេះនឹងមានចក្របាក់ក្នុងកុសលជាតក ហុកសិបមួយតំពัวហុកសិបបួនឯណោះព្រះសាស្តាសួរភិក្ខុនោះថាមនាលភិក្ខុបានលឺថាអ្នកអប់សុកមែនឬកាលភិក្ខុនោះឆ្លើយថាបបិទ្ធព្រះអង្គពិតមែនហើយទ្រង់ទេពត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអ្នកបុះក្នុងសាសនាដែលដឹកនាំឲ្យរួចផុតចាកទុកមានសភាពបែបនេះហើយ ព្រោះហេតុអ្វីបានជាអ្នកអប់សុកបុរាណបណ្ឌិតទាំងឡាយការសោយរាជ្យសម្បត្តិក្នុងសរុណនគរដែលមានទំហំ12យោជន៍សម្រេចហើយសំបីនៅក្នុងបន្ទប់តែមួយជាមួយនឹងស្ត្រីដែលស្រដៀងនឹងទេពធីតាអស់កាល700ឆ្នាំក៏មិនឲ្យបែកធ្លាកឥន្ទ្រីទាំងឡាយ មិនបានសំឡឹងមើលដោយអំណាចនៃលោភៈដូច្នេះហើយត្រង់បាននាំអតីតកាលព្រះរាជាកាសីសោយរាជ្យសម្បត្តិនៅសរុណនគរក្នុងដែនកាសីព្រះរាជានោះមិនមានព្រះអរោះមិនមានព្រះធីតាឡើយព្រះរាជាកាសីត្រាស់នឹងព្រះទេវីរបស់ខ្លួនថា ចូលនាងប្រាថ្នាបុត្រសូមបីព្រះអគ្គមហេសីទទួលពាក្យនេះរបស់ព្រះរាជាហើយក៏ធ្វើយ៉ាងនោះគ្រានោះរបស់ព្រះរាជាហើយក៏ធ្វើយ៉ាងនោះគ្រានោះព្រះពោធិសត្វចុះពីព្រហ្មលោកបានកើតក្នុងផ្ទៃនៃព្រះអគ្គមហេសីរបស់ព្រះរាជានោះ លំដាប់នោះហារតីរបស់មហាជនបានចម្រើនឡើងដោយកំណើតរបស់ព្រះពោធិសត្វនោះលំដាប់នោះហារតីរបស់មហាជនបានចម្រើនឡើងដោយកំណើតរបស់ព្រះពោធិសត្វនោះដូច្នេះទើបនាំគ្នាធ្វើព្រះនាមថ្វាយទ្រង់ថាឧទយៈផុតតៈក្នុងកាលព្រះរាជកុមារចេះដើរមានសត្វសុំ3ដតី បានសុទ្ធពីព្រមលោកមានចុងលោកកើតជាកុមារិកាក្នុងផ្ទៃនៃព្រះទេវីដតីរបស់ព្រះរាជាកាសីនោះមហាជនទាំងឡាយបានថ្វាយព្រះនាមថាសំបីដល់ព្រះនាងថាអុតយៈភតាកុមារកាលចម្រើនវ័យធំហើយដល់នៅការសម្រេចក្នុងសិលសាស្ត្រទាំងពួង តែត្រង់ជាអ្នកប្រព្រឹត្តដ៏ប្រសើរតែត្រង់ជាអ្នកប្រព្រឹត្តធម៌ដ៏ប្រសើរដោយកំណើតមិនស្គាល់នៅមេធនធម៌សំបីដោយការយល់សប្តិចិត្តរបស់ព្រះអង្គមិនជាប់ក្នុងកិលេសទាំងឡាយព្រះរាជបិតាប្រាថ្នានឹងអភិសេកនៅបុត្រក្នុងរាជសម្បត្តិ បានបញ្ជូនសារទៅថាឥឡូវនេះជាកាលនៃការសោយសុខក្នុងរាជសម្បត្តិរបស់ព្រះរាជកុមារហើយអ្នកទាំងឡាយចូលដំកល់នៅស្ត្រីរបាំទាំងឡាយចំពោះព្រះកុមារព្រះពោធិសត្វហាមឃាត់ដោយពលថាខ្ញុំមិនត្រូវការដោយរាជសម្បត្តិ ចិត្តរបស់ខ្ញុំមិនជាប់ចំពាក់ក្នុងកិលេសទាំងឡាយដូច្នេះហើយការពោហាមរឿយៗក៏បានញ៉ាំងឲ្យគេរុកស្ត្រីដែលសម្រេចអំពីមាសចម្ពូតនពណ៌ក្រហមឈ្មោះមាសវិសេសមួយប្រភេទកើតអំពីកកដីដែលជ្រាបចូលដោយទឹកផ្លែព្រីងប្រចាំទ្វីប
chỉ miết bó rì sật ất miên môn tel miên sạch lọ bóng phót trên miết tàng buồn miết tàng ní xong bay bếch xa ma xàm bốt có trúng trác xa xa đài khmai dưỡng hai khai một chía miết trong phù nột hỏi bánh chun tờ áo bếch rìa cho bầy đa miệt đá đói bịa thà các ban sật trầy đai miên đục dạng ní tệp nhóm nâng tờ tùa rì xàm bát ព្រះរាជមេត្តាបិតាឲ្យគេនាំរូបមាសនោះទៅកាន់ចម្ពោះទ្វីបទាំងមូលកាលមិនបានស្ត្រីដែលមានរូបយ៉ាងនោះទៅប្រដាប់តតែអ្នកឧត្តយៈផុតទាយកមកដំកល់ទុកក្នុងសមណៈរូបមាសនោះហើយថិតនៅលំដាប់នោះព្រះមេត្តាបិតាបានធ្វើព្រះនាងឧត្តយៈផុតទាកុមារីដែលជាប្អូនស្រីមានមេត្តាផ្សេងគ្នាឲ្យខ្លាយជាព្រះអគ្គមហេសីរបស់ឧត្តយៈផុតកុមារទាំងដែលអ្នកទាំងពីរនោះមិនប្រាថ្នាហើយអភិសេកព្រះពោធិសត្វក្នុងរាជសម្បត្តិចំណែកព្រ
ក្នុងការក្រោយមកកាលដែលព្រះរាជមាតាបិតាកន្លងផុតទៅព្រះពោធិសត្វបានឡើងគ្រប់គ្រងរាជសម្បត្តិព្រះអង្គទាំងពីរសំបីនៅក្នុងបន្ទប់តែមួយក៏ទ្រង់មិនទម្លាយឥន្ទ្រីសំឡឹងមើលគ្នានឹងគ្នាដោយអំណាចនៃលោកភៈឡើយ តែព្រះអង្គបានធ្វើការប្រាជ្ញាគ្នាថាបណ្ដាយើងទាំងពីរបានអ្នកណាធ្វើការកិរិយាមុនអ្នកនោះត្រូវមកអំពីស្ថានទីកើតហើយប្រាប់ថាខ្ញុំបានកាលក្នុងទីឈ្មោះឯណោះលំដាប់នោះព្រះពោធិសត្វក៏បានធ្វើការកិរិយាដោយកន្លងកាល700ឆ្នាំ អំពីឆ្នាំអភិសេកមិនមានអ្នកដតីឡើងសោយរាជឡើយអំណាចរាជការប្រព្រឹត្តទៅក្នុងព្រះនាងឧទយពតទានោះឯងអាមាត្យទាំងឡាយរួមគ្នាគ្រប់គ្រងរាជចំណែកព្រះពោធិសត្វក្នុងខណៈឈុតកាលហើយបានដល់ភាពជាស្ដេចសកៈក្នុងភពតាវតឹងមិនអាចនឹងរលឹកអស់រយៈពេល7ថ្ងៃ ព្រោះភាពជាអ្នកមានយុធធំព្រោះហេតុដូចនេះទើបជាការកន្លងទៅ700ឆ្នាំដោយការរាប់ឆ្នាំមនុស្សព្រះអនុក៏រលឹកបានទៅគិតថាយើងនឹងសារល្បងព្រះរាជធីតាឧទយពតទីដោយទ្រពញ៉ាំងឲ្យនាងបន្លឺសីហនាថយើងនឹងសម្ដែងធម៌ កាលបានរួចចាកការប្រាជ្ញាហើយសឹងត្រឡប់មកគ្រានោះបានលើមកថាជាកាលដែលមនុស្សមានអាយុ10,000ឆ្នាំសំបីព្រះរាជធីតាទ្រង់គង់នៅស្ងៀមតែមួយអង្គឯងក្នុងបន្ទប់ដ៏មានសេរីដែលប្រដាប់តាក់តែងហើយលើប្រាសាទដ៏ប្រសើរជាន់ទី7 ដែលបានកំណត់បង្កល់ការរក្សាត្រង់ទ្វារដែលបានបិទហើយក្នុងពេលរាត្រីការពិចារណាសាររបស់ខ្លួនទើបអង្គុយអស់ថ្ងៃនោះលំដាប់នោះស្ដេចសកៈកាន់យកភិជ្ជនៈមាសមួយដែលពោពេញទៅដោយមាសកាក់មាសមកប្រកាសក្នុងបន្ទប់ផ្ទុំហើយឋិតនៅកន្លែងមួយ ការនឹងចរចាជាមួយព្រះរាជធីតាទើបត្រាស់ថាមនាងនាងមានចក្ខុប្រកបស្មើដោយភ្នែកនៃកិណ្ណរនាងស្លៀកពាក់សំពត់ដ៏ស្អាតមានផ្លូវរៀបស្រួលបួលមានអវយវៈតែដៀលមិនបានឡើងកាន់ប្រាសាទអង្គុយតែម្នាក់ឯងបងសូមអង្វរនាងសូមយើងទាំងពីរនាក់នៅជាមួយគ្នាអស់មួយយប់នេះ លំដាប់នោះព្រះរាជធីតាបានត្រាស់ពីគាថាថាបុរីនេះមានគូខណ្ឌជាសង្កាត់សង្កាត់
miền bóm nâng lòng thuê giang mòm. Miền thị hiến mùi mờ nẹ, càng bà khán cục đáy rẻ xa hơi, kế cho ban đòi cỏ. Mình miền bó chùm tùng, rưỡi bó cầm lọc mốc nông tì ní tên thua nè tê. Bà giang ní, hai đồ bấy ban chìa nẹ cho một chút nâng khiêm tên thua nế. Lùng đạp nú sát sạc cả tết trả thà. Mà nếu liên có lý giả này dưỡng chi dạ. Bộ cửa đã kê tay bộ chi một nông xô mà nẹ niếng. Mà nếu niên đo chùm rán, niên chô trey o nâng dưỡng. Dưỡng nâng ai phiệt nhiệt đo bình, đòi miết đo niên. Trẻ niếng sát biệt nông hái tết trả thà. Mà nếu tê bộ bột miên á nụ phiếp tràn. Khi nhóm mình bật nà bốc cô đọc tầy. Tốt bây chì tê bật đà dạ rơi mùa nụ. Lớt chiên phép bàn ưu tê dạ tê. Nẹ cho tê cho. Lúc nẹ tê hỏi không trở lọc một mình lao. Sợ cả tê vừa đi sợ đạp xây hàn niệt rộng bỏ niềng hỏi. Mình thật nấu thôi đôi chì tự bát nông ti nụ anh. Hỏi thật nâng, ngày xa ái khá nông vi liên nông ánh, bè ông căn dục phi trình nhạc bạc, đáy lúc bênh đòi mê sự cả miết. Hỏi, nâng cho cha chỉ mũi bạc niếng tốt trạc thà. Sì kết đây trầy o trạc áo đo ổ đồng, rộng bọc phụ sát nẹ bò rì phô càm. Phụ sát bọc rực mình xa má, phụ hai đồ vấy. Này sì kết đây trầy trọc áo, niếng không phải tránh sẽ cái đầy tên trở áo lúc. Không thông chiếc xa rộng bỏ niếng. Dưỡng nâng ai thịt bạc đốt bên đòi miếng đòi niếng. Bọn đá sẽ cái đầy trị o tàng lại ná. Rộng bỏ sát nẹ bỏ đi phô cám. Sẽ cái đầy trị o khôn nông mê thâm cho mùa thá. Chia sẽ cái đầy trị o đợt lại thà. Sắp đèn lại tay bọc rực mình xa má cái tức trở lập trị đàm. Đòi hát nay sẽ cái đầy trị o ná. Mà niên miệng đo chùm rán. Xông niếng công chanh sẽ cái đầy trị o nú khôn nông chật. Đá trị o khôn nông thô mà chết xa rộ bỏ niên. Xong bây dưỡng, ca một mình mến, đôi đây tự tì, thay ngay một giờ mình dưỡng bác nông phi trình nẹ miệng. Đã là bình tế đôi miệng sự cả. Ngày ní dưỡng nông nơi phi trình nẹ bạc, đã bình tế đôi miệng sự cả. Miệng dưỡng nâng ai phi trình nẹ bạc, đã bình đôi miệng sự cả ní đồ niên. Bởi rì thì đã cất thà tê bột ní. Cả bán cá xong tình yên niên tay một rưỡi rưỡi dưỡng nâng mình đi dây chì mùi kì. Đôi chân này hỏi tếp mình bố nơi phía ở vầy lao y. Sa cả tê vỡ riết, đăng nơi phía mình đi dây sẽ đầy rộ bọc bà niên tếp bắt tới nông ti nụ. Ngày xa ái khá nông về liền nụ ánh thủng căn dốc phía trên nhạc lục hạ. Đãi lúc bên tự đói cả hạp bà nạ. Một hỏi bố thà. Hay ôn xâm lãnh, đo chùm rãn cho ôn trị ó, đo đầm rì khăn hông cám chi mùi nâng bóng. Bóng nâng ai phía trên nẹ lột hạ. Đạt bình đo cả hạp bà nạ nít đo ôn. Bà rì thị đá sẽ đặc biệt nụ hỏi tếp bồ thà. Bồ rò, ca luôn luôn sợ trầy đo trộp. Thứ nơi sẽ cắt đầy bình chật khăn nông sợ trầy ná. Có lực đồng càng sợ trầy nụ. Tê và thô rộ bỏ nẹ khó kê. Rù thá nẹ một đôi vật thổ rất tệ tịch đôi bất bà con. Nế bố ra là ngôn khai nụ rẹ chân chú mô thá. Cả luôn luôn sợ trầy đôi trộp. Rù hẹt nây sẽ đầy trầy ó đôi kì lẹ. Rồi mến thôi chân tệ rộ bỏ sợ trầy ở dù lập rồm. Tài nhàng niến ôi phùng phùa. Bạn phố, tên xa xa, nâng luôn lốm đôi trộp ở tràn làng. Sập hiệp tê vật đà rộng bỏ lúc khó kế, vô thá, lúc nôm trộp ở tất chiếc mùn. Một bà gọt lọc nhóm, khăn ngay tìm mùi.
lục nôm phê chân nạ mía đáy bênh đòi mía. Ngày tì pí nôm phê chân nạ prạng đáy bênh đòi mía. Ngày tì bấy lúc dốc phê chân nạ lọ hạ đáy bênh đòi cả hạ phần nạ một. Sẽ cả tê vriết sẽ đáp biệt nụ hai bồ thà. Mình yên riêng cổ mà rây đo chùm ràn. Dưỡng chế bình nạch đó chát. Dưỡng mân ai bà giỏi vịt nế đòi vật thổ mân miên bà giỏi lao. Bà niếng chết tay chầm ràn đòi ở dụ. Nâng miên vây khmến rứ đai bò sầm bò dưỡng. Nâng bần thảm bần đà cả ở tràn. Hỏi nó một ai niếng. Bần tái niếng miên ca ở tơ bần nọ. Bồ hạt nốt xông bay dưỡng. Có trực bần thòi trộm ở ở tơ đai. Đôi chân này hỏi tức trả thà. Mình nhìn nên mến khuôn là ồ. Ai dụ nâng vần nạ rộ bọc bụi mình nụ khổng lốt. Rồi mến sạp xôn từ. Bộ hạt nụ hỏi bán chìa trộp rộ bọc nến có sạp xôn đài. Nên rực tà chá tới nơi khổng thường ngày nì. Mình nhìn rít bật trái mến dụ. Càng dương rộ mờ mờ dần ní. Qua xâm bò rộ bọc nến có sạp xôn từ khổng cá. Còn lõng. Tớ này thằng ngày nâng tàng giúp. Còn cả con lòng tớ này thằng ngày nâng giúp tàng lại. Mà nếu rì chở bột trấy miên bạch nhà lọ nếu có bay bật bộ mà cha rì dạ đòi bạp ní. Nếu múc chia nâng miên bò xâm bò đo kháy lên. Tê bật đà tàng lại mân cha đôi phụ mà nụ tê. Bần tuộm mốc bè rì thị đá tra thà. Tê vợ đà tàng lái mân chắc đôi phụ mà nụ tê. Cả chiều chùi nông khôn rộ bỏ tê vợ đà tàng nụ. Mân miên tê rứ bóc bất dạ. Khả nhóm xông xua lột đai miên á nụ phép tràn. Riêng cái ký xe rầy rộ bỏ tê vợ đà tàng lái. Mân chắc ta đôi hà đồ bây. Lâm đạp nụ sắc cả tê vợ đi nâng chai bạp niên thà. Tê vợ đà tàng lái mân chắc đôi phụ mà nụ tê. Cả chiều chiều nhìn nông khôn rộng bỏ tê vợ đà tàng nụ. Mân miền lai. Bỏ xâm bỏ chi tấp. Nâng phố kẹt đỏ chán rộng bỏ tê vợ đà tàng lái. Tàng nụ rất răng chùm rán làng riêng rõ thang ngay. Bà niếng bán sát đắp con rộng bỏ tê vợ lục hỏi. Cả lăng xuống lời chia ti tơ tê vợ lục nụ. Tơ bộ kia tha lộ tây thà. Bà chung chân đó chán nông lục ni. Khá dù vậy, tớ mân tớ can tê vừa lục. Giang tiết, phá lăng tớ tê vừa lục. Bọn đất xâm đanh đòi ẩn đốn. Cứ công phong chán. Phá lăng ná, chia phá lăng tớ. Tê vừa lục, bó bật dẹp. Miên ăn ổ phép chán. Khá nhóm xông xua lục. Bục cổ lúc ká tớ can bó rô lục. Tá thất nơi nông phá lăng ná tớ mân khá. Lùm đạp nụ, sợ đạch, sắc cả ca lưng phạp đòn bè niếng tớ bố kì thà thà. Bố cổ lúc bán tăng chất vì trả lưng chất, đòi trầm trở, môn thơ bạp tàng lái đòi cài. Nơi cực cồng tế, đòi miền bái nâng tức đòi tràn. Chỉ nẹ miền sật thía, miền chất tốn, bán chai đùm lệ nơi tiến. Chỉ nẹ đăng nới, bị xa mốm. Chị nẹ sẵn cổ kế, miên vị cha phá ếm, miên vị cha là ất là ấn. Bán thất nơi không cùng nó nơi con này hơi. Cả lăng tơ can bò đồ lục mân khai lai. Kìa thà nụ, miên sẽ cả đầy á thịp bài thà. Mình yếu niêng đo chầm ra ấn, bốc cô lá tăng vị cha nâng chất đai bà bấy. Xong bấy tiếng cái, có mần bán thơ bạp xinh xinh. Cứ bóp bật mò mốn khăn có xoan ca mà bọt đọc. Cả lời cực cồng tệ bái nâng tất chí tràn. Cứ miến tê ở to là mốm bọc cọp đáo ý ca chí chạc đò mòm thà. Vị bá nay tiến miên chật tuần bàn chmô thá nẹ bò đi chạc bố chê trái tiền. Bàn chmô thá nẹ đăng bịa xông bố đăng nơi ca oi bà trái đó phụ bốc bị chật. Bạn chú mô thá nẹ sẵn cổ. Bố, cho chất sẵn cổ. Ôi sang cả hạ vật thuộc buôn bà ca.
ban chmu tha miên vi cha phaem pru chi nea ni jay vi cha kua chi ti sro lanh ban chmu tha miên vi cha lat lon pru pol vi cha dai miên prayaoj bu kol nu tang nai khnung kun thoa teang ni ku miên praman pon ne ka nang te kan bor lok ro meing man khlaich bận tòa bí, bà rê thị đà bàn sạch đạp bị rộp bò sạch cả tê vrịt hái cả nâng thơ ca sọt xá tê vô kỳ thả thà. Bò phật tê vô bọt. Lục bên phở đài khá nhóm. Đô chê miệt đá, đô chê bầy đà, bò phật lục miên sầm bọt đo lửa lục. Khá nhóm xông xua lục, miên xà rầy rạ xong rúng lọ lục chê vấy. Lùm đạp nú, bè bò tì sát tớ bò thà. Mà níl niên coi là giá này dưỡng chú mô ưu tì dạ. Bàn một nông tì ní, đam bấy đọc biệt bạch nhá. Dưỡng bạp niên hói nâng tớ. Dưỡng rùi chạp biệt bạch nhá rộ bọc niên hói. Kìa thà ní, mến sạc đầy thà. Mà níl niên miền đục lọ của tốt xà ná, khăn nông phục mốn. Dưỡng chia xoa mây rộ bọc niên chú mô ưu tì dạ. Dưỡng bắn cát chìa sạch đại sạch cả khăn nông phốc tao vừa tầng. Một khăn nông tì ní, mình mến mốc đoài ông nai kì lệ. Dưỡng rồ lật nơi niềng hỏi nâng rùi phốt biệp đại nhá. Tệp mốc khăn nông phiếp chìa nẹ thơ tam biệp đại nhá. Đạt bàn đại nhá khăn nông cà môn ấy lời ní. Dưỡng bắp niềng hỏi nâng sốm lìa tờ. Dưỡng rùi phốt biệp đại nhá rộ bỏ niềng hỏi. Bà rệ thị đá trạch ổn á, đói bổ thà bò bất bà sva mấy. Bà ổng chi ưu tờ dẹp phốt tạ. Đôi chân é, cao tắc nê tra hồ sở rõ tờ bổ thà. Khi nhu mạch chá, mân ai nâng nữ đói vi chạp bà ổng bàn lao y. Ta khi nhu mạch chá, nâng nơi khu nông xô mà nẹ bà ổng bàn dàng ná. Xôm trúng, bên bọt đói khi nhu mạch chá dàng nụ. Đôi chân é hỏi tờ bổ thà. Bà bật bà rê chạy bót, bà sân bà bà ông bà niêm ưu tê dẹ, bán mốc nông tì ní, đàm bày bà dòi đọt bị bà đại nhá, xong bà ông bà bà đại khá nhóm, áo bán chút nì tiệt. Lùm đạp nú, bà mô hà sát ca lưng tù miến, bà niếng, vây gần lòng tay chắp, khá nạ chất có gần lòng tay chắp đôi khá nìa. Cả tăng nữ nấy song kha tàng lái mân miền bụi sạch tái xuất đôi bật. Xa rầy rẹ mân tiếng tay trực trồm tàu mân nìa niên ưu tê dạ phọt tía. Niên công bò mát chỗ bắp bắp thoa cho. Phan đầy tàng mù rộ bọt đạch tay mùi bà ấn đó phân đòi trộp. Chỉ phan đấy đai nẹ đầu tay trô trông mân bàn. Ai bục cổ, đai mân tuân pra chả rì kẹ. Rồi mến lẽ băng nơi phiếp trọp nốt. Mân nìa niên ưu tê dẹ phọt tía, niên công bà mạt. Chố bắp bắp thoa cho. Miệt đà bậy đá, băng phôn bọc xa đấy, nâng bà bôn cơ đấy. Đầy cơ đấy, prom tàng trọp, ai chôn tàng nốt. Rồi mến lẽ băng nơi khnê nâng khnê, mân nìa niên ưu tê dẹ phọt tía. Niếng công bà mạt, chỗ bắp bắp thỏa cho. Mà niên niên ưu tê dạ bọt tía niên đăng thà. Cái chia chùm nay nay phụ sát đồ tầy. Đăng thá xúc có tệ nâng tô có tệ khá nông xong xà. Chia lùm nấu râu bó sát thọc tiệp. Đôi chân này hỏi công bà mạt, chỗ bắp bắp thỏa cho. Bà mô hà sát, bán ai ở vạn giang ní đo bà niên. Xong bây bà niếng ưu tê dạ phọt tía có trách o nâng thông cả thá rộp bọc bà mạ hà sát. Cá nâng sọ xá tê bố kia thá trong cỏi thà. Dạ núp bố bì rù na chi vật rộp bọc phụ sát khlây. Lùm bạ phóng, tạch phóng bố chi vật núp. Bọc cọp đòi tục nhầm núp nâng lẹ đàn cả xấy nâng cỏng sơ rô nét. Bố tay mà nè anh. Bà bố tì sát. Áo ai vạt đòn niềng hỏi. Tợp giếng tới căn lùm nữ rộ bọc luồn vinh. Xong bây bà niếng có bàn. Áo ai mạt tàng lái. Tô tua rị xong bạch.
hai trung bố chị ấy xây nông bệ ưu chiến đã chế tí cua địch riêng đàn nơi khổ nô cô nụ anh cả bán bộ bật thỏa không tì bấm phật này ở dụ bệ niếng có các bàn chì Parijarika rồi bỏ bệ phong tì sát nông phong tàu tăng bệ sát đá bán nông bệ thỏa mà tế sản ní mộc hào trung bộ ca sát chạc tên lại rồi bắt chung chìa đọc nông cá chế tì bình chọc nơi sát chạc ốc hẳn thật bị khổ, bán tăng nơi khổng sọt ta bắt đập hòl. Ta tìa rì chật thị đá, rì hôi miệt đá, á hào xế. Rì chật thị đá, khổng cà lúc, bán mô kia rì hôi miệt đá. Sạ cáo, bán nạ á hê mẹ vẹ. Sạ cáo, bán nạ á hạ mê vẹ, á hào xế. Châm này sẽ đặt sạ cá, cứ tất tha cốt nị anh. Đọ sẵn, chanh phí.